chuirde agus 100 míle fáiltearómh chuig an guaigúrán ó Institút Oideachais Marino, Institút de mhúinteoirí bunscoile agus de Oideachasóirí eile. Máta sim goibh grad maithe bhainteach sa chéilge, tásúlagam go garóí an fís an seo libh é sin na dhéanamh. Madlín ní galachar sanam dom agus an teachtain seo fóla móid conas do fostí déalach a phlé. Cén post bhaile amach an seo? Bhráiliam a bheithe a bhúnteoir bunscoile. Mar dúirt mé hana, rinne mé taithíobre i mo bunscoil áitiúil san idir bhliain agus thaithin sé go mórliam. Ceapan go méana a bhúnteoir bunscoile mai. Ba bhhaile mar Marino in Institút Oideachais Marino. Is cuasa ceithre bliana é agus buineann tú cáilíocht amach atá aitheanta go hidirnáisiúnta nuair atá céim bhainte amach agad. Nóta, tá an mó cníleach in úsáid seo. Jane iirecht cúpla sampla a ólam agus iad a níomh isteach le bhreagraí. Céir de dhéanatha mar a bhaithe do rabha cuasa ollscoile? Bheadh díma an dahanar mar a bhuihan mar rabha chuirsa, ach fós bhéantá sa dul chuig Institút Oideachais Marino chun céim sa léana oideachais a bhaint amach. Bheadh chum chuirsteach ar an iarchéim sa bhúnteoireacht an sin. Thógadh sé níos mó ama, ach is é an clochas mó ar mo fádraí é, mar sin ní chuirc rudidir bit bachar mé bhaint amach. Tá cuasaí eile acu atá simúil, mar hampla an cuasa san oideachas lua óige, agus cuasa san oideachas garmiúil. Ceapan go mbeadh siad lig taithnamhach. Céir iad na míbhuntáistí a bhainach le bheithe do bhúnteoir bunscoile? Well, deir gach duine gur post éasca é ach tá isagam nach bhfuil sé sin fear. Is múnteoir bunscoile é mo chul cathair, bíonn ar dúlgas clóisí aanamh go minic, fiú bhain sa gíomhar ar bhíonn an aimseir an uair. Tá go leor pápéiricha sríochtainna canis freisin. Ní féidir le múnteoirí imeacht don scoil nar imíonn na daltaí. Jane chuir síos ar a gná lá an bhúnteoire. Ní dóilm go míon gná léonnta ag múnteoirí bunscoile. Bíonn gach lá éagsúil agus bíonn ar deilá le go leor páistí éagsúla. Múnann tú ábhar éagsúla, star, tirólaíocht, alien, béarla, gaeilge, corpidicus, ceol agus go leor eile. Téann múnteoirí ar thurais leis na daltaí agus tugann cuairteoirí isteach chun leabhart leo faoi rudí éagsúla. Is féidir leis an scoil gordaoine aanamh leis na páistí, nó fuair an cisfeile a thosú, nó rangan na damhsa, nó drámaíochta a agrú. Is áitina ália iad bunscoilna. Sin é a chuirde, tásúlagam go garóí na nótaí seo libh leis an ullmhúcán don Bhéaltriail. Bé muidir rais an teachtain se thugan le fís an nua. Slán!